Bonsoir et bienvenue sur Télé Wallis et Futuna, la première. Tōku tūlanga, tōna aonga, tōna mauhinga, ko te kuputaki ka inga ai a te talanoa I te waha katoa ani. Ko te awhiawhine I whirewha a ua furuma fitu o sonio e tō whakatahi lewa pēr mo sitoni a furuhea, ko tō mahani pē ki ai he tarumai fuki I a te kamataanga o te tau, ko I lewa kua nofo ki te tūlanga fu ani ko te whakafofonga o te haha I whawhine. E hoki tō whakatahi pēr nei pēr mo sitonia anaiangi ka I te lakanga nei o hange pē ko te whirewhafuri ko te ki I kuka mangoni ne te uteu I te tahine ani ko hauwhetu umawai tau ne au mai lewa I a tana ewa o kumikina ki te niuwalu ki te lotowhare ani a tamai tātou ko Dominiko Lealofi takoa ko te papa takiniu. Bonsoir à toutes et à tous et merci de nous rester fidèles tous les soirs de 18h à 19h sur Télé Wallis et Futuna, la première. Et nous poursuivons toujours avec notre même thème, ma profession. Ce soir, nous avons l'honneur, ou Talanoa l'honneur, de recevoir sur son plateau Madame Sidonie Fuluhea, déléguée aux droits des femmes localement, que nous retrouverons dans quelques petites secondes. Mais pour l'instant, je vous propose de retrouver la recette de la soirée, proposée bien sûr par Hauwhetu Umawai-Tau. Elle est partie au village de Haufuasia et elle a rencontré M. Dominiko Lealofi, qui lui aussi nous propose ce soir un mets local fait à base d'amidon et de lait de coco, appelé localement Papa Takiniu. Regardez. E tahi arupe I te palaukia mo tana whaahinga whai. Ia mahina kua hiri ne tō whai taki ai I te lū takiniu. Aho nei kua tohi ki mai lewa ki loto I le sina, pe tō whai taki ai I te pāpā takiniu o ko tō mamata mai ki ai, pe mo te tamai ani ko Dominiko Lealofi. Tomiko ni lewa whoki ne tā whakahoko I tō aho ai atu I te Loilai Skula. Aho nei, tātou whakahoko lewa I tāua I te whaingahui, au whakaamu ki te whakamahino mai, puku tā lewa ai. E mahino furi pē ki te kāinga tēnā whainga whai te whainga iani. Kei tōna te whainga ngauhi te heu mātua. E whakapupui a kofu, whakatakafu a kofu te laumei. Pēr ko tā lewa lai tōna hingoa. Ko te hingoa pē ko te tākiniu. E ne whaifuki ai tōna tahi whaianga, e hingoa ko te lū tākiniu. Ka ta olewa ai tōna whaianga ani ko te ara. Ka kautako whailu ani, e au whai pē o hingoa ko te lū tākiniu, ka e au furi tōna whainga kofu e whakapāpā. Ko te tākiniu e ke moha ke pēwa ke to whiko kai mora tui he muni te kiloto. E whalala tomi ke whakamahino po ko te alewa lai I a konga e aonga tāwhito ki te teuteu I o te whaingahi ani. Io, tōna pē o tāwhito whetu, ke pē ke mahau ki me maha, pē ke wau hau ki whaini motu, ka mora ke wau tēni motu a e kua mārohi tōna kakano, e ke wau te ki whai motu motu, e wailu tōna alua e o kano mārohi, mo tōna ke kano wai wai. Sio whuki e ke whakaonga ia koe I te mahoa a whakapapālangi. E ke whimaria I te whakaonga I o te mahoa a ia, pe ke whimaria anga pe koe te whakaonga I o te mahoa a whea. Tōna whuki whea tū, siau whakarapalawe, ne mua ato whuki, ne kaunga I au wea ne tahi whai pētana māneo ka pēr tahi whautana maha. I mua ato u te mea ia. Kai nei te haua ni kua tōru a whela, Ola he pēte tō whakaonga te wharena whakapapāranga ni ui ko te tapioka. E tatau I te kakano te kano I whaikai o te temi ani o hangela, ai teuteu I whuki aki e te mahoa a whakapapārangi o hangela ko te kano I whaikai whikia o te temi ani, e ka tō teuteu I aki te o mahoa a whonima pe ai koto. Io. Le leanga pe ai a uruaki, ka ko te hau te temi mo te waiwai, kui e pēr kua hora ki te mea whakapapārangi ani, e au mai kua mua rei, pēr kua ka ne leanga pe te mahoa a whea tātou whetu. Ko tātou te ulewa whuki e tāua I te pāpā tākiniu. Whakafofua lai koe ko pake mahoa ai whia, e aonga ki a tākiniu la e whā pe nima. Whaini matunga ni e whānea wau. Pēr ko te ki pake mahani a wai e au fufua pe.
Ka po whenga i te pakamaha e tahi pia e whenga. Pakai au sio ki ai han ki veri pa ai mo ta ki mo ai de pakai na ai dai mai lai foto niu kai veri de maha pa na lai foto maha kai veri de feniu oh ya bani ka fa mo beni Fofola ki te maho a te ai whainga fuangi ia. ei whainga fuangi. Ko te maho a whea kukia au mahalo e ia ona whakafuafua pēr more aunga ke hara ia tona. Ei. Tona whakavua o te vai pēr mo te niu mo ka whai e te o whainga hui hanga lagu whikilagu te o whai lū. Ei. Ka lai whaupukia pēr matuku. Ka te mea matuku, ai lau ko te matuku, ko tona mange e te whai lū. Ai me ka kiwi. Ki me vai? Oh, ki me maha. Io, maro. Ulele. Ko toka lele. Hei, ko si, ko tona e toka lele. Mai te tau la fusi whetu. Ko te tahini pe whakaningo whetu. Asio whuki au Tomi, e ke whakaunga e pēko te olau fusi o stu usi mai pē ia pēr kofu aki. Ko e more hange ia ko tu whaingahi ai ke awe o lalai te awhi ke mai whikila te lau fusi ke maru ki tona whaahenga kofu. Nilei pei. E ke sio pēko ai tana ki mai nana laina. Pēko mo whaunga e pei ia. E toi awa nei au lara hepe a whakawhahana tapa i la fusi kongosi. Ka leanga pe te tako whei, i whanau pe ki te ora te mara. Ka karo te waiwai pe ke awa lara nā mahai. Pea ka pola ke loto maro hepe ki tau whenei. Ko whuko he ki wa ka wele wei te rā mai fo. Fo i lele osi. كلا ماشي بدا هونيك يوري تاو هاي اسمو موضوع ده ما Whala i ka no lelei? Sapi o si. Tā mai. Ka go Susana? Ko ka usianga ni se sia. Ka inga ne kua ahi tona whahenga whai te parokia ani o hifo. Ka mahalo e aru ke heke hepe tona whahenga whai taule kale kānga o sila ani. Ki a koutou ai mamata mai ke hepe lago te sio ka e tuku ke mato whaiwhainga ia te mauri te hoata o whātu. Aro si o. Ia koe tamai pe e whae pe e te hina pe e tuanga ane ne hoki ke o singawe mai pe mai tua puleanga e kua alo whātu e tala noa i te awhiawhi ani. Sitonia furuhea e kua u whakapapat ki a koe, malo i e tau kātaki, malo pēr mo te fuakawenga, pēr malo fuki pēr msi o whamai. Malo malia niwe se o lele pe mo unga nei pēr msi o e kātaki. E whawhai lele pe ia. Fui lele o si. Sitonia e mua nai o te whai atu fuki ia te whia ilo ai a talanoa ke loloto uhinga pēr mo te tūlanga ma uhinga e ke nofuai te lakangani. E whakampe e te loto ke tuku no mai pe heki i whakamahino uhinga pēr mo koe. Malo ia malia niwe, ko au ko Sitonia, ko au ko matua, ko kamalia le muni langkulan e ngā oe fualo ai te lopitali, pe au whaelewa ki a akene te pātea, ko te ki i whamili ne toko fitu, pe a kua puri atu ia te toko lua. Sitonia e wheralake ke to e tuku no mai pe ia te kamataanga mai o tau ngāwe o au mai lage te awhiawhiani e tāwhelongo iei. Ia. Ia mo alewa ia te hoko atu o te palalawa tau a malia niwe, au amisianga pe ke au tō he whakaapa ki ana tō furi e fuakawenga i tō tatou terituale, whea pe ke a koto kāinga e hangahanga mai kia maua i te televisio i te awhiawhi. O uhinga lewa mo te whakalawelawe ko ke whakaiwhai mai malia niwe, nā osi ako mai pe o hunga oe te lopitali aisia, ngā oe tau katoa mahina e wha, pe a whailewa te whekumi te whalefona whakaterituale ki ni hahai ke na tō to'o ia te u tālanga whono a te whalefono o au alua kei lewa o ngā oe ai lolotonga ta ue ua fulu maa fitu mo mahina e ono.
O si pe au hiki folewa ki te puleanga I Havelu, o sikalai pe ki te hoa ngāua ko wana, tau hiva mo mahina ai ono, pe talu mai te oki topeli o te tau ani ko o si, ko no folewa I te ngāua ani. I taku whangono atu ki tau whakamatala mai sitonia I te awhiawhi, ne mauhinga au pito I a te u ngāue ne whialake ke whakahoko e koe I te kamata mai o mai langi te ahone. Ne ko tea, I a te u aonga, pēr mo te mauhinga, o tau ngāue ne ke whakahoko I te whalefono ke aonga ki tau whenua. Malo maliniwe. Hange pe ko te ngāwe fuli o manaki ko te ngāwe fuli e whaitaki e he Kristiano e whahai e ie peo nā tuunga aonga. Mai tona aluanga aene au ngāwe ta whito ki te mo te utehina mo oku ki te to'o o te utalanga whono a te hahai whono o te tatou terituale. Pea ne au ngāwe ta whito mo te upelesta o te whono whakaterituale. Ko tona mauhinga mai tona aluanga ae I te tā ngāwe sikalai pe ovi hangela ki te pelesta e iai te utemi mauhinga o te mauli whakapolitike e kita mauli I e kita. Ai ngāwe mo te pelesta pe e iai te ukonga e kita mau I te atamai pe mo te tā whakaukau ke whakahoko aki te ngāwe e kita whiawhia ai whoki mo ka kita siwa atu e iai ni konga lele e mauai. Hange la I he temi, I a te e tō la e te whalefono whakaterituale I a hei le kula pe koe whakatūtu ka more tau hoa pe amo tau manatu a koe e wheala I tō hinga ngāue ai te whalefono e temi e ake ke whaki atu I a tau I a manatu? E whakalonga pe he I te nofo I te whalefono e ke mahino maliniwe e whainga taa mo ka pau e hange e mole ki tato e ko te nofo a tatou kua tahi tūtau he pe te nofo politike e te nofo whenua. E whialai he temi ke hau ia he pelesta e mole alutahi tana whahai politike pe amo kita ai ngāue. Ko te poto ai e whainga taa he whiala pe ke mole whalalama I anato ai taki ke a kita ai ngāue pa ko te konga e mahino pe. Ka ki te uilewa ke ia hata whahinga manatu o uhinga mo te ngāue anato whono e hoko ia I temi e whiala ke kita nofo kita mo he manatu e ke heange pea mo te manatu whaki aku whakatutu ke te whono tō kongala aia e whiala ke whainga taa he longa whoki hata manatu e ia te temi e whiala ke kita palalau mo ka paula I te whahinga nofo whakapolitike e kita ovi ki te pelesta e whainga fuape tata palalau longo la male nei tō taia manatu ka e whiala pe te awe tau manatu he ange whaki tau nofo e ke mawhasia ka kapau whaki lako he konga ia e whainga taa e ke nofo koe mo he pelesta e mole alutahi ko lua I te whahai whakapolitike pa e longo laia kina fulia e ke nofo mo ia ka e mahino ke a koe e ke nofo pe koe tō tūlanga pe ke nofo ai pe whoki misa umanatu. I te ahone I lewa sitonia ko ke nofo mo he tūlanga e wharape ke tau ui e mauhinga pe ma mawha au pito. Whakamatara mai pe ko te kamataanga pe mo te tupuanga o tau I o ke tali e te kawenga whaingata aia. Ko lelei maleniwe. Nei whai lewa te whekumi I te puleanga I tau ani ko o si, ke whai a he whetongi o pipiena ke le taona, ko I ne nofo I te tūlanga mo atu. Pea o nofo ange pe ko o sioange. Pe ko e mo le whaka osi lewa ki ai toku te minga ue. Mai tona alua anga e o sio atu ko he lapalasi ngā ue, e hange e maama mai I te uhola ngā ue he I taku nofo aini, e mo le whuki au tuli hola ke whewhea. E iai taku uhola ngā ue, e maua kau ngā ue I. He e tatau pe mana toke ngā papala. Ka whakalonga pe ki a koe? Ka whakalonga pe ki au mai tona alu anga ae. E ia whuki tō temi au tō whono ai mo te hae whawhine pe au alu o whahenga au ki he loto whale. Ku tō hola furi ai, ku tō hola ngā ue pe. A aku pe ia tōna whili oi. Ka e whewhea I sitonia I a te whakaaru alo lewa o tau ngā ue a koe. E whakahanga ki te a tāwhito. E mahino e ke ngā ue pe mo te hae whawhine ka e whakahanga tāwhito ki te a. Ko te kuputaki o te ngāue tonu kai au whaitaki, ko te ngāue whakahangahanga ki ana tue whelawe I mo te uwhainga tā ia. Au to te kupu whainga tā ia, mai tona aluanga ai mo te mau atu ia he kupu e whiau ngā nei mo te kupu whakawhalani ko te violence. Mai tona aluanga ai I te whakawhalani e whimali e whukia he ko te palalau ia e lahi o na kupusinga lea. Pea whiala tona ia vete. Ka ki te whakauwea kau ia tu whukina iau ko te whainga tā ia. E whiala pe ke whehui mai ni ihi, piko te whainga tā ia. Whiala pe ke whakatau mai ni ihi, ki ni whahinga whainga tā ia, e mole whukina iau lava iau. Ka ki te tawhito o taku ngā we, ko te
Tokanga ki te hae Tokanga ki te hae whawhine, ai whiala ke whilawe mo ni fihi pe i te loto whale pe i te nofo whakatau mātua. He whaahinga fihi pe, e mamahi i ai te whawhine, pe ko te whine mui, pe ko te tamasi. O hange la ko te asi, Tonia. Iyo, pea ulua ki au whakalele atu pe ka koto hanga mai te televisiona, mo le whiaunga tona tukutuku atu mai tuna aluanga e. I te tono whakawhenua e ko te kupusinga palalau whuki e pele ngesi tona palalau pa e mole pela fia palalau ia mo kahange e tau whakatahi. E tau fia palalau pe tātou ki te mea fia mo te mea lelei. Ka e longa whuki he mea ke whewhea e ko te mauri e ia whuki tau whahai kina. Ko i la ai au e hanga ta whitu ki ai taku ngawe. Hange la ko he whawhine e hai sia tana no fop e kina i tona maoli whakatau mātua i hona tā pe ko hona ngahi ko vii au amanaki e mahino atu pe i te konga ai whea pe ki te poto tu whanau. Hai sia la ai e te whawhine pe e tā e tona hoa ko te alewa i a tau ngā ua ko e ke whaikia i ke toko ni ki ai e whewhea i a tau ilo i a tau whakawhelawe i te whawhine ai. E whea la pe ke whakawhelawe mai ki au ka e o au mai ki te teminei e tahitahinga te Kristiano e whakawhelawe i mai. Ka ne au nofo mai ki te ngawe ani au nofo ai. Ne kua whakatutu pe i te nofo whakapuleanga ia te ki televisi e hingoa ko te polo social. E tu uia te sitas e ngawe ai a Gilberto Pico pea mo te ki whawhine, pea mo te tangata e nā tō sio ia te mauli lewa ia i te whahai whakasosiale ka tue whakatau ki ai pea mo tu hahai ani au palalau atu e whiala ke whilawe e mo ni whaingata ia te mauli. E kaunga mali i a te ha i whawhine uvea ai e tau pēr mo te u whaingata i a whea? I te fuafuatu ki te u konga e mauli i a te u teritua le ta whamai pēla kia tātou kai kehe atu angela e tona mauli i whalani mo te u potu whenua whukia na tau whauwhau i e whalani e kohe nia tau leka pē te mauli ia. E au ipe e tau leka ka e iai whuki a si hahai e mauli kina pē au mahino ka e ki tona whakafuafuatu ki tō konga e mauli i tō whenua ta whamai kei tō lele au pito. I tō whenua matapule la lahi sitonia kua wherape kei tō lau i whalani pē lava kua matatau i te nofu atu whawhine pēr mo te tangata e whewhea i uwane i e tau tāwhi. I tō whenua ki tō apuleanga ko tō ona pē lau he ka kei whainga au pito o te whawhine ia ke aloa ko matatau mo te tangata. I uwane ko te akusia o tokotahi. Au uia ma aku e matatau pe te whawhine ia mo te tangata mai tona aluanga e mai ta aku mauri ake. Au uiau e matatau pe ia he e whilongo i tuma pe te tangata e mo te whawhine. Ko te potu ani au tuku atu au ilo e papau e mo le whiala. Ke ko ia i te whahai fuli pe i te family fuli ka ki tona i te kaunga mali o te tono fo au amanaki pe au e whimali pe te whawhine. I uwane i fuki sitonia e mauhinga au pito i a te matangafua. I te pāki ai awiki tua ko te tangata ai na taki i a te loto whare, ka ei whare ia i tona mooni ko te whawhine. Ko te atau tau whiki tata tō nofu ai a tātou. Ni me au manaki ko te tō nofu ni tō tutupua ke pēwhuki e tō siopela e tō loto whare e ko te tamatu ape e na langia ki te nofu. Kai hange au palalau le wala ki tō tā mauri ai te ahanei au amanaki e matatau pē te nofua ki ta whawhine ma te nofua i a tangata mai tuna alonga ai i te hau te mi ko vai pē te nofo e ko te konga ki ta manatu i a ki ta whawhine ki ai e ki ta vai pē mo i tangata pēr whia pēr mo i tangata e molo amanaki ke iai ho whahai ke popula whau longo lai langi whiala pē ke mauia ka e au ui au ke whulele pē te mauri heni. Mo le popula e te whawhine uvea hea pē whawhine futuna? Tāku au ui pēr ma aku e mo le popula ia. Ka ko te konga whakahanga pē ko te konga ani au tuku atu, e pē whukesi ukainga e whiala ke mena tō mau te whiawhia ai au te mauri, pē longa he mea ke whiawhia e kai au amanaki ko tō whahai ke whiala pē tana whakasiosio. O ko tō pēni o tau ani kua heri nei ke na whulewa ki te tūlanga ani e ke tūlaki i te aho nei sitonia, ko te ai te u ngāwe pē ko te u whono ngāwe ne kua ke kauki ai. Iyo, nau alu lewa i te whakaosi o Malesio ki whalani, ko taku hoki alu aia o kau ki te whono a te hahai fuli e whiala ke ui te whakawhalani ko te kau teleke o te hahai whawhine. Ne kua pē i te Pasifika, ne mole he tahi i Kaletonia, mai tō nālonga e ko Kaletonia pē amutahisi, e kua keheta ana tō whakatutu ngāwe e mole ni ana tō ia whakafofonga hange kua au, ka iai pē tana tō ia hahai e ngāwe i tana tō uwhenua o uhinga la ma te konga pē ani e au ngāwe ai. O tana lau hinga tō mauhinga ngā tātou ia nātou?
mo le ui e na tō mauhingange, ka e keheta ana tō uwhakatuutu ngawe. Ka ne ia peia te uhahai o te ukonga whenua e tapiki whalani i tō departement. Pea mo nā tō lewa i te mawete a whalani e nofo i region, pako nā tō whirila aia ne ma tō whono, o uhinga pe mo tō mauli i e te whakafofonga o te hahai whawhine i tō poto whenua na tōna whai. Pane ko te ai te tohi tālanga ne ke arumo ia tālanga i whalani, uhinga ia pēr mo te lagalaga pe li leo te mauli o te whawhine uvea. Ne mole ni tohi tālanga ia ne whea kau awe mai tona aluanga ae, ko te whono ane whai, ko taku hoki whono whelawei, pēr mo nātou e takitaki mai whalani, he iai tu utemi e whea lake matou whono i te neti, i te televisio, o whakatuutu, hangelape ko te tohi paanga, pe ko te ungawe e whea lake whai, ko i la aia ko te utemi aia, hange ko te whono ani ne whakahoko i Malesio, e tahi alulewa ia te telekasio, o whakamatala, ia te mauli, pēr mo te ukina kina, mo te ukonga e aunga mai, ki te ngāwe ki te whakahoko. Pako te alai te ukonga e aonga mai ki te tūlaki o tau ngāwe a koe Sitonia? Male niwe, ne au nofo mai whuki ki te tūlanga ani, ai e pēte ki i vāenga whala e tuku mai ia ki te potu oku, au ngāwe pē o whakalongo ki te kōwana mutuna hoa. Kai te whakasiosio atu, ka ki ta wholau whee ki whalani, ko te tahikonga mauhinga pe whuki o te ki vāenga whala, e whala ke tō atu ia, uhi pē ko te ta wholau he alumama o atu whuki kita, pa e to tong kovi au pito i te wakalele. Koe la ae ne whakaamu pē te loto ke whakahoko ke ana tau, e wheala whuki i tata nofo i uvenei ke whai mai a uki kole kole atu ukau tahi o te hahai whawhine, pe ki hana tō whakatutu unga au, pe ko ukonga pe e na tō whakaamu ki ai, ko te ukonga e wheala kau tokoni ki ana tau, mukapau e ia hu whainga mali e whuki, e toko mai te potu whala mai whalani. E whewhe ai te servisi ani o koe e ke takitaki ai e koto toko fia, e nā tau e ngāo e pēmu tokoni ki a koe? Iyo, ko te potu lewa ai male niwe, e au ngāo e toko tahi pē. Mole au ngātu he tahia? Mole au ui e mole au ngā mai. Ka e au nofu pē whuki au o whakalongo mai tona aluanga ai, ko te tehina ne e mua iau, ne na whaiwhaitaki te ngāwe, ne iei ta ana sika laipe. Mai tona aluanga ai, ne e hu mai ki te lapalasi ngāwe ani, ne whala pē ke ui, ne e ngāwe konga aho. Ne mole ngāwe ia aho katoa. Pea ki te sika laipe lewa ia, ne ngāwe ia aho katoa. Pa mai tona tupu anga ai, ko au whuki, ne au ngāwe au, i te aho katoa, i te lapalasi ne au toai, i a mua taku nofo ki te ngāwe ani ko nofo ai. O au hiki mai ai lau, o hau pe au mo taku lapalasi ngāwe, o whai aki te ngāwe ai te aho nei, ka mole lewa haku sika laipe. I tau ngāwe a koe Sitonia e ngata pe ia, tau ia ngāwe a koe whakatuha pe ia, ki te u whaahinga whaingata ia, e whera ke tau pēr mo te whawhine uvea. Whawhine futuna mo whawhine uvea silo. Kai loa male niwe, mai tona aluanga ae, e rangi ne e koto sio pei te u waha ani kua hiliange, ne e whaite ki wholau ngāwe te hahai whawhine, he malau ngāwe pei ki si hahai ai kina ia, e au tue toko ni pei ki ana tau, ai whai hana tau whahinga whakatutu, pe ko he u langa mauli, ko te poto fuli e wheala ke toa i te whawhine, e wheala pei kaumuri ai. E wheala ke iai hoku aunga, e wheala pē ke au alu atu, mole he ilo wheaunga e au alu atu moia, kai taku tokoni mo taku nofo manātou, e wheala pē ke te whakahoko o te ngāwe, e ia he temia o aungai, ko ia te u waha ani ne hoke hili atu. Ne au whulau ngāwe ai lewa mo te potu o Niki Wheleo mai te whalefono, he pelestaia ki te whono ngāwe, e tu tokanga ki te anga i whenua, pēr mo te hahai whawhine, pēr mo te whakatahi anga o te hahai whawhine i te Conseil Territorial des Femmes, o matou wholau o whakahoko, ia he whakatau mea ngāwe a te hahai whawhine, kumi mauli ki ona tō mauli ai te uloto whale, ka ne ko te tāwhito o te wholau ngāwe aia, ke tokoni ki te mauli paanga o te ki whale koloa ani o uvea mo futuna e tu i loto no mea. Pane whewhe ia te aluanga pēr mo takatou wholau a koutou ai Kaletonia, ne e lelei pē ia takatou whakataritari, ne osi e te ukoloa i te whakatau? Male niwe, ko te ukonga fuli ne e wheala ke whai te wholau ngāwe aia, au i pēo ma aku ne tau leka au pito. Pēa ne e whoilelei mai tona aluanga e, ko te hahai ne e wheala ke olomoni ana tō mea ngāwe, ne tei oskata pē i te whakatau, ko te uki konga si ne e wheala ke toi maha ihi, pēa ne e tuku lewa ke tau pau pē i te ki whare kolo anina o palalau atu ki ai, o whakalongo he temi pē
whiala ke toa ia ino mea, pe hoki whakakaku mai. Kani e tahi hau pe niwe, mo te whawhine ne alu mo ana mea ngā ue, mo tana ki foi whala, pe te whainga maali, mo te whale kolawhake ani a palalau tuki ai, hene e mau te ki benefisi whiaunga ke to koni ki tona mauli whala. E kaunga maali e te hahai o tātou ai uwea mwhutuna e mauri karetonia ne o lo atu whakawhelawe ke a koutou? Kaunga maali au pito e tona awahi ai paita, hene matou whakahahame ngā ue te whalefono ai paita, he whakalongo te whalefono ai ki te lameli, kako te uwea pe e pelestai tu kautahi ai na tō leo leo ia te whale ai a pea mo te kautahi anga i whenua nato e pelestai a lopea laka laka. Ne hahai au pito te hahai ne whakataua ke te awahi o to ia te mea ngā ue, whia lewa ki te whilianima ai e whai inu mea hingoa nato ko te Jeudi de la Ville. Ne matou whainga maalia he ne matou ospeta matou whakahame ngā ue i paita e te whilia wha, pea matou hifo lewa ki no tō numea, o teu ia te whakahame ngā ue ko te Jeudi de la Ville, ne matou kawai. Nei ke sio i tō uhinga ai koko e te reke e whakafofonga i a uwea mwhutuna e te whapotua ne te hei whawhine. Nei ke sio ki te hai o tātou ai numea ke na tō mamana, ki a tātou koroa whakawhenua pe e kailo. Ke i mana ko ospena tō kai whaia pēla ia pea mo te u lanu ala, e lahi ospe te whia whai ki te u ngā ue whakawhenua a tātou. Pea kua lahi pe whakilato o na whaitaki e nā tau o tātou a kua nonofo i no mea kua lahi pe lata ne whakahaha pe la mātou, pea whakahaha i manātou. E putu anai haka tō whalau ngā ue whea ki tua puleanga, Sitonia? Ko te putu lewa ai amele niwe mo leo amana kia, mai tōna alo ngai hanga peko taku whawhakaha tuana nei, e au tokoni ngā ue kakutu uko ngā fuli lewa i aia, a te pelestape o te whakatahi anga o te hai whawhineto o na whakatutu. Ko te aia tahi u whakatutu e wharake ke whai eko i tō uhinga ai koko ko te whawhine e wharake arotu ki ai, a te whawhine uwea tangitangi atu ki ai. Ko te atau tahi u whakatutu u mona tō hawhaki. Mole nei haku whakatuutu, kua whakatuutu o si mai tona alu anga ae, mole whera kau iloi nei, he whahinga whaingata e whelawei mo te whawhine. Ko te u whakatuutu i a whera kau whai, ko taku tokoni tā whito ki te hae whawhine ani la kua langa ngā we. Hene au tokoni lai taku ulu mai pe ki te tūlanga ani, na tokoni ki te u kautahi ne whera ke olofono pe olo whakahahame ngā ue au palalau ki te mauli lelei ne wholaula ki te hisi. Ne au tokoni ki te whakawhalau tena tō wholau aia, ko te uki tokoni mo le mauhinga e whakalonga pe whuki te lau ki whoi whala. Ne whai pese au tokoni? Ne whai pese ki tokoni. Tokoni ki te Potahi Association e no whai a te kauwhawhine e tō hingoa ko te UFO e Pelestai i a Savelina Tuifua. Koe la aia. Pei au tue toko ni pe ki te whakatahi anga o te hae whawhine. Hange la whuki, ne mahino mai whuki tō puto ko e Sitonia ko te mahina no vepeli e ko tō teutuia i he whakatahi lai. Ei, ko te aho uafuluma nima lewa no vepeli, ko te aho ia ko whakauhinga whakamalama nei ki te uwhainga ta ia o te whawhine. Pea i taku ulu mai ki te lapalaisani te tawani ko osi, ne kopi te temi i te henau ulu atu mo te kamata whaau o te uwhono te Assises des Outre-mer. Pe ne mole wheala, ne mole iai he temi wheaunga ke teu ia te aho uafuluma nima lau no vepeli. Ka ko te taule wala ani ko osi au kamata whakatuutu pe ia te aho aia, ke whaia he whakatahi a te hae whawhine, mo te tamaliki e wheala kau whakawhi mai ia ni whawhine, e wheala ke tokoni mai tua puleanga, ke o mai o palalau o uhinga mo te whawhine, pe mo o ngaunga fuli o te whawhine. E whewhei te konga ani o te Assises d'Outre-mer ani e ke palalau mai ki ai, ne toi hā mai whuki i tō potu, ne ke kau ki te utālanga ai a uhinga pēr mo te Assises. Io, ko i aia male niwe, ne ko te uwhono ai te Assises des Outre-mer, ne lahi a te kau whono ne whakatu utu u whakapuleanga o tahi vete ai pe ia te whaahinga ngā ue e tonu ke ngā ue. Pea ko tona uhinga la ai, ne au takitaki lewa i te kau whono ne wheala ke na tō palalau i a tō whaingata i a te whawhine. Ne whewhei te whilongo i a koutou pēr mo te hai tangata? Ne i tō hai tangata ka ne lahi pe ki te hai whawhine, ka e mahina pe ki a koe niwe. E kato kamata pe ki tō whaingata a mo te ukonga pele ngesi o te nofo whaka tātou, pa e hange pe mo le whi palalau. Ne osi pe la te ulua ki whono, pe a kamata matanga lewa te hahai,
e hange e te kamata palalau i atu e whiala ke palalau ki te whaingata ia e whilawe e mo te whawhine, mo tena ahoana, pe ko tena whamili, pe ko tena utamaliki. Ko ne iei lato u palalau ne ui mai ke au. Sitonia na hau pe au whia iloi, pe ko tea e whiala ke lau o hinga mo te hae whawhine ka ko au fukia. Muli ngahe ko via ia soku ohana. E fo ilele o speie pe muli nai haku manatu e whiala ke tuku atu ki te whau atu u konga ani. Pene o sianga pe laia, pene lahi pe te olo, kai olo ke pe te olo ke, whaka o si laia e kua lawa ki pe te kauwhono. E mahina pe fuki ki a tātou, Sitonia e tō nofo a tātou, o te whawhine uwea ai e whiala ke ngahe kovi i tōna ohana pe e tā, e tahitahinga fuki e te whawhine lawa alu fuki whakaha. E whea ia ko i tō uhinga ai ke tokoni ki tōna hauwhaki, tau whainga e ke mawhuri fuki hauwhaki e te whawhine ai. Ko lelei mali niwe. Taruta aku nofo mai ki te ngawe ani. Na ui pe au ma aku, e mele whea laia kau alu i te pe au alu whakafua noa ki he loto whale, e au iloi e iai he whaingata ia. Mai tona alu anga ai, au whakaapa. Ma ia pe fuki lape e ke ilui ko te whawhine ai a tau mo te whaingata ia, ka more pe wharana e ke aru koe ki ai. Au ui ma aku e whakalongo pe ki te whahinga whaingata e whiala ke tuku mai ki au. Ka e au te whakaapa au pito ki te nofo whakalota whale, mo te nofo whakatau matua, mai tona aluanga ai, kua o si au mahino pe, au ulu atu pe, o si o i tō pepa, mo te ukonga ne kua muri i mai e te uru tau kete ne whakalaka i te pilo ani kua nofo ai. E ia fuki e whiala pe, ke whilawe ia ni whawhine, mo ni whaingata ia, au tope te whahai ani te no whakatau matua. Eo alo atu whuki ana iau o whakamatala ki ai, ke kapau e nā loto ki ai, e whiala ke maa alo ki tō sala tamu, e whiala ke tuku hana tangi, he kutu ukonga whuki aia i te whakapapalangi, e tu utuni mai lewa ke whai, mu kapau e kua whelawei i a tātou mo te ukonga whia. E whiala pe te poto te whawhine, longo la ia e whelawei mo te uwhaingata aia, e whiala pe te poto te whawhine ke whakawhisi mai. Pai au whakaapa nei ki te whakawhisi a te whawhine aia, mai tona aluanga ai, mo le wala fia nei, i te mauli whakatau matua, na e iei ni potu e mo le malama whi aunga ki au, pa e tonu kau whakahoko he konga, hanga la ko he tangi, pe ko he konga e tonu ke muri i lewa, e tonu kau whakahoko, e loto ki ai, ia ai whilawe mo te whaingata aia. Koe tonu pe ke tōra tū mau ki te konga la ani te whakamauanga, whakapapalangi, e whewhe te potu o te kau aliki, mo le whara ke awe ke i te ukonga whia? E whakalonga pe ia, mai tona aluanga ai, ko tu uwhono la ani tapalalau ke aina nei o hinga matou asisa, ne ieta matou whono, ne matou whono ai mo kalai ki walu, pe ama te potu o heu. Pe i te tuku mai la ki walu, ko te potu whakaaliki, e nā tūtu unia nei ia konga e whiala ke hoko o uhinga mo te upotulane matou palalaui, pe e na tā ofi mai e te konga ani, ko te tangata pe ko te Kristiano e whiala ke angakovi e ma ua ke whakatua. He tō tō mahino pe malia niwe, ko tātou uki konga whakauvea whoki, e tō lelei i temi, ka e lewa te temi e whakalelei pe te hangahanga mai, e lang whiala ke tōhala. Mai tōna aluanga ai e ke e whai whoki e whiala ke whakahoko te whakamau i te whakamau whakauvea, pe a whiala whoki tō palalau ki te whakamole mole. Ko te konga e whaingata atu na palalau i pia e pele ngesi, ka e tonu whukia ki tō whakaapai. Ko i la ai kapau ko te Kristiano ai whilawe mo te whaingata ia e nā loto ke tuku ki te puleanga whakauvea, ki puleanga whakahau tātou, e whakalonga pēia ki ai. Pea ki ai e nā loto, e loto ke whaihana tangi o uhinga pia mo te salatamu mo te whakamau, whakapapalangi, e whakahoko pia nai. Whawhine o te oona aho, whawhine o te aho nei, pēr mo te whawhine o te apongpongi, au tāna no te whawhine uvea. E whewhea i a tau sio a koe Sitonia ki te whawhine o te apongpongi, ke sio la ke na fia tauhi e te ukoroa whakawhenua whawhine a tāua. Male niwe ko te whehui aia e maohinga au pito ka e whaingata. Mai tona aluanga ae, e au palau ko nila i a tāua, e tō huaki pe tō mau, e tō whia whaita tō angai whenua. Pa e monia he matalele au pito taule kaleka tata tō angai whenua, pa e ka whailaha ata tō konga i te angai whenua, e ke he peto ana matalele. Ka ia whuki ihi kua laukovi o ui e mamahi pe ui e whewhea i kau amanaki au,
e mo le mamahi ko to me mahani peia ko tatou peia i te temi fo o ani ko to whakamamahi i te tatou ko fia siu ki to ko lo whakapapalangi pe to fia tu o to o te mea mo te mea ai ka ko te anga i whenua ai ne mai mali e peia ne whainga fo au pito peia pe ko tona tahi konga ai au siu tu ki ai e whainga ta mai tona alu anga ai tatou lai ani e whaala ke whainga mali te ki ngā whakapapalangi au pala lau ki au he mle la pot fukiau te lalanga pe ko te fai taki o te tahi o ngā whaka o vea. Au amana ki fukiau ko tō maoli mai tātou i te temi ko maoli whemali eia. E au mataku pe i te alua te temi ka e au siop e ia pe ia te hahai whawhine ia na tō tūtuni tātou te o ngā whaka tātou pa ko tāku pe whaka amu ke hoko atu ke hange whila ko te whahingani ko tātou ka mle tō maa fukisi uki koloa tātou pe te olo atu pe kole ia nātou. Ka whawhai ia tō umokupuna e ke sio e whiwhai nātou I tau whanau whawhine a koe, e ke sio e nā tō manako mai ki tō ngā whakawhenua pe kailoa. Male niwe, au palalau pea uhinga moau. Ko ako pea whauki tō e lua e whawhine. Ko te tahi tamasi, kua no whai e tō puleanga Piritania ia. E mo lau amana ki whuki te maoli, a tahi lai whainga taa whuki he lili o mai o tō e whaaua kei lalo, pe e whakauvea, pe e whakawhalani, mo le whauki whaala te whakawhalani. Mo lau amana ki au he aho e whaala ke na hoko te maoli ani. Ka e ki tako pala lau ki te mauri o tātou furi e au amana ki au ko te mauri e hoko pe e tutupua ke pe au sisi o ki a tātou anga whai ka pau tō mauri tātou i uwene mo le whara ke puri tātou anga whai whenua he hoko atu pe ia e nā tō e alua ke pe a hoko atu o whai ai. Ngala koutou ani taki te hai whawhine Sitonia e ko e haka tō whakatūtu uke he uhinga pēr mo te tauhi pe tauwhi te ukora whakawhine tātou ki te u tau ka hau. Ia, ko te ukonga lewa aia, ne au kau i te whono a te whakatahianga te hae whawhine, e na tau palalau, ko te ukonga e whakatutu atu ki te tau ufuru mani maani, ka hoko atu ki aia nātou, e whakamanatua nei, te aho ufuru malua o sulio, ufuru malua, ufuru matolu, ufuru mawha. Ko tō aho aia kua whakatutu e te whakatahianga o te hae whawhine, ke na tō ngā wei, i he o puani o uhinga mo te hae whawhine, pe o uhinga mo te alu o te mauri o te whawhine mai anawhi ki te aho nei mo te apongpongi pe mo tōna hoko atu. Ko uwea nei mo futuna e whakatahi pe uwea nei pe a te aina? Ko uwea nei mo futuna e hau ia futuna ki he ni o whai e te tō aho e whai e te whakahaha me angau te hahai whawhine e whai tō maupe i tō te milau te aho whalani mo te aho whakaterituale. Pea koe ai whakatole vai te aho fulu maalua o fulu maatolu o fulu mawha, pea liliu le vai a futuna ia o whai tōna tō aho whakaterituale futuna, kai whai pe uvenea i heni. Sitonia e morakei puli whake tahi e te aluanga pea mo tātou nofo whakawhenua tātou e tō nofo vailua. Ko te atea ia tau ta ofike i tō uhinga ae ko koe e taki pe ke hauwhaki ia te whawhine uvea. Kua leleia mali e niwe nau amanaki pe whara ke whehui mai e te konga aia. Ka utuania pe na au palalau atu ma le wheaunga. Ne ko taku whakaamu mali e niwe whei angela ia he whei angela whara ke tōtō i liliu ki te anawhi ane ke tōtō tahi ai. Mai tōna aluanga ai ne lelei ange pe ia me a furi i te temi ane ke te whakatahi ai te nofo. Temi ani ko vai lua foki ko tō nofo mo aliki hau e lua, long foki he mea ke whai ko te konga anai e whaila e whainga tā au pito, hona liu whaki, pe hona whakatahi i mai. Ka ki taku nofo mo taku whakaamu amu ke tō liru peo tahi. E iai ia he u whainga tā ia e whaila ke tau pea mo koe i te whaiwhaitaki o tau ngāwe, i tata tō nofo vai lua ani? Tō whainga tā ia te whahai furi pe ia, ka ki te whahai tāwhito lewa ia uhinga ma te nofo wailua. Au amanaki au heki ni whainga tā ma uhinga kua whelawe e moia. Kai au amanaki pe, au sio pe mo ka whakatahi te hae whawhine, e iai tō temi ani e whakatahi te hae whawhine. E ko te whawhine whikia na teu pe e te mea furi ke matalele mai ki tua. Kai ke iloi pe e koe ahanga tū, pe e mo oni, pe e mo le ko ia. E ke longo i pe, e o mai pe he ki ta paui, ko te he paui ki te hahai whawhine, pe amolangi o mai pe, pe ke fia ilo pe ko he mea aku ki ta hau moia e fo ou, pe e mauhinga. Ka e au amanaki au, pe amole haku whakaanga, he au amanaki e ta tau fuli pe, e ko tu whainga ta aia, ka male tonu ke tu ai te sio, tonu pe ke hoko atu. Ne he ki hake he manatu i te whahi ani o koutou e taki, i te hae whawhine, ke koutou kumini pule aki, ke whai he u tāranga, ke whiara ke tō tahi o hange ko tau ui mai?
He ki palalau I tamato o whono whakatahi pe amo te hahai whawhine. He ki palalau I whakamalo toloto kako te ukonga ko osi tau whakahuahua ipe. E au ilo I e wheala ke ui e ko he moemisi. Kai maa aku e peto moemisi e na tō tala mai te mea e wheala ke ki ta whaia pongipongi. Ni kua hoko pēla. Pea I taku siola I te mine I uhinga mo te tamali ki tupulanga. Ko ni kua tutu I e nā tō whakatahi e ki ta siola. Ki ta tau leka o pito nā tō whakatahi. Mo le lama ilonga mai I he mawailua mo ka nā tō whakatahi. Pe ko te ala te wailua a tātou lalahi. Kai tutua ke tō tamali ki ai tō ui e tō ako I. O whai he whakatahi. O amanaki kua tonu pe ke tō whai he whakasiosio. Ke tō muri I a tō whanau he kua tutu nā tō whakahino mai te ala. Si toni a goni lewa se o tāte mi whelongo I te awhiawhine I ko whakatata o spe lewa. Ko te taimine I e tuku atu lewa I a te whainga marie. Na I e pē hau ki whakaamu e whara ke whuaki mai. O uhinga tāwhito pē I e pēr mo te kahau o vane pēr mo futuna. Kai whewhe I anga whukila I a te kawenga mamafa ai ke tuulaki I te ahafuri. Malo I mali niwe, I a te tūtuku mai whuki he whainga marie kau hanga atu ki a ko tō fuli e whera ke whakasiosio mai te televisio. Ko ia whawhine pia mo ko e tāhine, pe ko e whanau e whera ke whelawe e mo he whainga tā ia. A ui lue ko he konga e mo le whainga fua. Ka kapau e ke whetau toko tahi e mahino e ke mamahi ai pe whuki o hoko atu. Ka kapau e ke vai o mamahi e au whakalongo atu e au nofo I havelu. Kua mangoni mapa a tea I a taranoa I te awhiawhine I Sitoni ai te aluanga pēr mo tau hake mai e kua matou whakawhetai pēr whakaapapa atu ki ako e malo whoki a te hake mai whoki o whakangari poto I te tangitangi ai a Talanoa ke manu ia I a te hoko atu o Taungawe. Aki mare niwe. Il a été choisi par son village natal Ahua. Il a représenté avec beaucoup de fierté sa paroisse Harake lors du concours du 13 juillet de l'an 2000. Admirez tout de suite la prestation d'Afalaato Kinaukovi Tungahala. Afala
mai, lipa mai, pakasio-sio i maraela, lipa he ki te saute, pakasio-sio si tanike, lipa atu ki te norito, o wakai atu pe mamio, ahio-hio mo te tanike, ko te utau la hepe. Lipa mai, pakasio-sio i maraela, lipa he ki te saute, pakasio-sio si tanike, Palipatu ki te norito, o makai atu pe mamio, ahio-hio mo te tanike, mo te lulutau a ke a ke. Lipa mai, pakasio-sio i maraela, lipa he ki te saute, o makai atu si tanike, palipatu ki te norito, o makai atu pe mamio, ahio-hio mo te tanike, mo te lulutau a ke a ke. Ia koutou ne hoki koutou maupei e te talanoa i te lakanga ani e kua matou alofatu. Hili a te me tokotahi o te ahowhalani ko tona hoku atu o te porokalama o te talanoa hange pe ko te awhiawhifuri e tō mamata pe e tō manatui. Ko ia i te awhiawhia ni e ko te ngāue ani ko te i te whare moa i tona hā mai fuki i te pōtu ani o sangato hema e more ko he konga e whainga fua. Ko ni pe i e tona whakamoni ko tō matamai la ki ona pāki tā uwhi. Depuis 2 mois, Sangato Hema rencontre le même problème, la baisse de rendement mensuel avec ses poules pondeuses. Au lieu de 50 douzaines par mois, le fermier de Loulou ne vend que 40 douzaines par mois. Selon lui, cela est dû à l'alimentation qu'il fournit à sa volaille tous les jours. Ce faible rendement, je pense que c'est dû essentiellement aux produits que je donne aux poules. Et aujourd'hui, qu'est-ce que vous faites pour pallier à cette difficulté? Il n'y a rien je ne peux rien faire, puisque étant donné que mon rendement dépend de la qualité de mon aliment, maintenant si mon aliment n'est pas compétitif, il est évident que le rendement est faible et c'est ce que je rencontre à l'heure actuelle. Sangato, depuis toujours, commande les sacs Rivrena, un produit australien que son fournisseur local donne à ses 1500 poules pondeuses chaque fois qu'il en a besoin. Aujourd'hui, au lieu de vendre 50 douzaines d'œufs, Sangato ne vend que 40 douzaines à ses clients locaux. Pour lui, si le produit est bon, le rendement est bon aussi. Étant donné qu'on n'a pas sur place un laboratoire qu'on puisse faire assez rapidement les analyses, on est obligé d'attendre qu'on envoie les échantillons en dehors du territoire, quoi. Toujours avec mon fournisseur, quoi. Alors pour le moment, on attend si c'est vraiment un bon produit qui est compétitif et qui est rentable pour moi. Pour l'heure, Sangato et son fournisseur attendent les échantillons envoyés à l'usine en Australie afin de vérifier si c'est certifié que le problème est bien dû à l'alimentation de la volaille. Aujourd'hui, Sangato ne vend que ce qu'il a comme produit, autrement dit 40 douzaines par jour. Pour lui, si la qualité du produit change, ses œufs changent aussi et ses clients de Wallis feront la même chose également. I
maintenant, nous allons changer complètement de tempo, de planète, tout ce que vous voulez. Nous allons maintenant retrouver un peu de douceur pour nous bercer ce soir. Pour ce mercredi 27 juin, je vous propose la chanson ou le clip proposé par Kika Mauvaka en duo avec Vava'u Mauvaka Hautafa'ao, pardon. Et cette chanson s'intitule Ofa'anga Affair. Ka inga ki te hoko atu lewa tatou whakawhiawhia I te awhiawhinei, te ahonei, whiriwha hua furuma fitu o sonio, e matou whakawhia te koutou ke koutou mamata mai ki te ki hiwa whakatoka ani, e hua aki atu e te tau te hina ani ko Kika Mauvaka o whia pe ki te potu ani o Vava'u Hautawha'ao koutou mamata mai. Sabe mo como
piki si o kumafu Mohoni, mohoni Kau talatu Siopu o whaiako e toko tahi Mohoni, mohoni Kau talatu Ole au tō e o whai e tahi Ole au tō e o whai e tahi Si halu kalere mari e pei a de taia ke ani ko amasio a kautawhea. Voilà, il est temps pour nous maintenant de céder la place, bien sûr, à Kialiki pour les prévisions météorologiques pour demain. Nous vous donnons rendez-vous demain soir, toujours à la même heure, de 18h à 19h. N'oubliez pas que vous pouvez retrouver maintenant le replay de Talanoa tous les soirs sur YouTube. Et merci de nous suivre, bien sûr, sur notre page Facebook. Kua whakatahile wakai ngai e te u tuanga ane, pēr mo te u taoke te ngāwe, pēr mo kitane. I te awhiawhine i o whai atu i hina whakawhetai ki a koutou, i te aluanga pēr mo te anga tonu mai pē. Kisi i Talanoa i te awhiawhifuri mai te mōni te ki te whiria ono. Tā whito i a koutou ai mai tuapuleanga. Ko te whakaamu mahani pē ki te u lea pē ko te u wanga ane e tuha, pēr mo te amanaki, ko e la ai matou ko le whakamore mole atu ai ki a koutou. E hoki tō whakatahi pē la apungipungi a whiawhi tōna hola mahani pē i te hola ono. Nono fola.